وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. من قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang berusaha pengurusi Surah Al-Ghani Mungkin Zainuddin, timbalan pengurusi dan seluruh ahli jatuh kuasa yang saya muliakan dan menghormati pada siar Surah Al-Ghani, barisan kepimpinan kampung Perangkuk, para guru, para asatizah, para tuat, tuan haji, ibu-ibu haja, para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita ungkapkan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpah rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah kita benar-benar pada hari ini di penghujung tahun 2023 Masehi. Mudah-mudahan segala amal bakti yang telah pernah kita lakukan sepanjang tahun ini, sama ada yang menjadi ketetapan kewajiban kepada kita ataupun perkara sunat yang kita lakukan berdasarkan pemahaman yang kita ada, itu ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kasihan besar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, para sahabat kita, para alim ulama, dan mereka yang mengikuti akan jejak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, para sahabat baginda, para alim ulama, dan mereka yang mengikuti akan jejak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita juga termasuk umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada kesadaran diri, ada kekuatan diri, lalu menghidupkan segala sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupan kita seharian. Tidak pun kita dapat melaksanakan ataupun menghidupkan sunnah yang besar, tapi kita coba sedaya upaya menghidupkan satu sunnah yang sekecil-kecilnya daripada Nabi. Namun yang jelasnya, marilah kita coba menghidupkan satu sunnah yang telah ditinggalkan oleh Nabi Muhammad SAW dalam hidup kita, dan dia merupakan satu sunnah yang sangat utama daripada sekalian sunnah dalam hal ibadah. Apa dia? Maka satu sunnah yang sangat utama, yang sangat dituntut dalam agama ini, sehingga saja di dalam mazhab Syafi'i ia menyatakan ia termasuk
sunat muakkadin, sunat yang sangat dituntut dalam agama, yaitu sholat fardu berjamaah di mana, di masjid, di surau, ataupun di mana-mana tempat yang telah diizinkan untuk didirikan sholat berjamaah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kita kefahaman, kesedaran, dan kekuatan iman untuk menghidupkan sunnah yang sangat utama ini, terutama sekali bagi kita kaum lelaki. Alhamdulillah jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya percaya, meyakini jemaah pun maklum akan keberadaan kita pada malam ini, berhimpun kita di surau Al-Wani yang mulia ini, yang suci ini. Tidak lain tidak bukan untuk kita menghidupkan suasana ambang tahun baru bagi 2024. Maka tidaklah kita menyambut seperti mereka-mereka yang kurang paham bagaimana menyambut akan tahun baru. Dan kita itu tidak pernah pun akan menyambut tahun baru, dan itu bukan daripada ajaran kita. Bagi mereka yang tidak paham, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi mereka taufik dan hidayah insyaallah. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, keberadaan kita pada malam ini insyaallah kita coba sama menghidupkan satu majelis ilmu. Sekurang-kurangnya ada yang kita dapat daripada agama ini, tidak pun banyak, sedikit, dan sedikit itu mudah-mudahan ia banyak memberi manfaat kepada kita, jadi betul-betul seorang muslim yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bahwasanya nilaian di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala para hambanya ini bukan karena pangkat, derajat, keturunannya, kebangsawanannya, kekayaan yang dia ada, derajat yang dia ada. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya menilai para hambanya dari sudut takwa. Maka jadilah kita benar-benar seorang mukmin yang benar-benar bertakwa. Takwa yang bagaimana? Takwa dengan arti kata melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bersungguh-sungguh dengan penuh sabar menjauhi apa saja yang telah dilarang, ditegak, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti mana yang telah dikhabarkan, yang telah ditunjukkan, yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW sampailah saat ini. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada lain lagi halang hidup kita ini jemaah. Karena Allah sudah sebut, kita ini bila masa saja Allah tarik nyawa, cuma sedar tak sedarnya, sedar tak sedarnya. Dan kita pun tak sedar. Allah sebut sudah, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap bernyawa itu dia pasti maut, mautan, mati. Dan kita pun tidak tahu bila. Kalau tahu semua buat persiapan. Betul? Poroti, semua percayalah. Kalau yang pandai, kira dia datang, poroti, percayalah. Dan masjid surau hidup, seminggu hidup dengan majlis ta'lim, kuliah, pengajian, percayalah. Karena dia tahu mau mati. Tapi di antara rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kematian. Dan kita tidak akan tahu bila mati, tetapi maut itu akan datang menemui kita. Maka sebab itu Allah bilang kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa, nakira, manusia, jin, binatang, tumbuhan, terbang di sungai, gentayangan, dia pasti akan menemui kematian. Maka atas sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran kita tidak mengetahui kapan bila mati itu, adakah kita sudah membuat satu persiapan yang rapi untuk menemui kematian ini?
persiapan yang rapi. Bukan bersiap saja, rapi, yang tidak ada lompongnya. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apabila kita membicarakan tentang persiapan untuk kematian, lalu berpindah di alam barzakh, dan nanti akan berpindah lagi ke alam mana lagi? Ke alam akhirat. Mau tidak mau kita perlu ada simpanan. Kalau di dunia ini kita ada simpanan saham dunia. Saham dunia bersama dengan saham akhirat. Kalau kita membicarakan tentang saham ini ataupun perniagaan ini, dia lari, mau tidak mau dia akan dua saja, untung dan rugi. Tetapi jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memperkhabarkan kita akan satu perniagaan saham yang tidak ada rugi-ruginya. Namun dia tidak kelihatan pada zahir yang di dunia ini. Memang tidak nampak. Gitu. Melainkan mereka yang meyakini akan Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar keyakinan. Gitu. Kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini berkenaan tentang perniagaan saham untuk kita kumpul ketika kita hidup ini, bukan sudah mati tidak ada fungsi sudah. Maka ketika kita hidup ini, kata baginda Nabi Muhammad SAW, kita hendaklah mengumpul simpanan sebagai saham kita di akhirat. Maka kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, katanya, inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Kata Nabi, sesungguhnya antara amalan perbuatan. Amal ini tidak semestinya ibadah. Amal ini namanya perbuatan, pekerjaan, itu amal namanya. Kata Nabi, sesungguhnya antara amal dan kebaikan seorang mukmin yang tetap mengalir setelah dia mati ialah, ini Nabi kasih tahu sama kita, supaya ketika kita hidup ini kita benar-benar buat persiapan yang rapi. Saya katakan tadi, jangan buat persiapan saja, tapi tidak rapi. Ada orang buat persiapan, dia mau main bola, buat persiapan baju, jersey, kasut, tapi tidak ada latihan. Kira-kira boleh menang? Yang ada latihan pun boleh kalah. Maka ini makluman berkenaan tentang bagaimana ketika kita hidup selagi nyawa di kandung badan, hendaklah kita membuat satu persiapan yang cukup rapi. Dengan kasih sayang baginda Nabi Muhammad SAW, dia berkhabarkan kepada kita, ketika kita masih hidup, hendaklah membuat beberapa hal yang ia merupakan satu amalan yang baik, yang mana dia nanti mendatangkan manfaat nanti bila kau sudah mati. Sama ada ketika kau berada di alam barzakh, di alam kubur, ataupun nanti di yaumul mahsyar, supaya nanti akan mendapat sama ada masuk surga ataupun masuk neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka apakah amalan ataupun pekerjaan yang dianjurkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, yang mana dia sangat baik untuk diri kita, dan nanti dia akan menatijakan yang sangat baik nanti bila kita sudah berada di akhirat kelak. Yang pertama, perhatikan jemaah. Kata baginda Nabi, ilman alimahu wa nasyarahu
Maka ini amalan yang bagus, pekerjaan yang baik, perbuatan yang baik, yang mesti kita bersungguh-sungguh mau merebut ini. Apa dia? Ilmu yang diajarkan serta menyebarkannya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di antara amalan yang sangat baik itu menyampaikan ilmu lalu menyebarkannya. Saya bukan ustaz, macam mana saya mengajar? Apa? Ini baru kita jadi paham. Gitu. Adakah yang dikatakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menyampaikan, mengajarkan ilmu dan menyebarkan ilmu itu hanya terfokus dalam hal agama? Maka apa pandangan para ulama, para muhadis berkenaan apa yang telah dinyatakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka ilmu yang paling utama sekali yang mesti kita belajar dan manfaatkan yaitu ilmu berkenaan tentang syariat. Sebelum belajar matematika, sebelum belajar sains, ilmu kedokteran, maka dia kena belajar tentang ilmu syariat. Maka 3 hal ini kita perlu, wajib kita tahu. Yang pertama, ilmu apa? Aqidah. Ilmu tentang ketuhanan, keyakinan kita kepada Tuhan kita Allah yang satu, Allah yang menyembuhkan, Allah yang mendatangkan penyakit, Allah yang memberi rezeki, Allah menyempitkan rezeki, Allah memperluaskan rezeki, Allah tempat meminta rezeki, bukan orang lain. Yang kedua, ilmu apa? Ilmu fiqh. Kenapa perlu tahu ilmu fiqh? Karena supaya kita tahu bagaimana tata cara beribadah, bagaimana tata cara sembahyang, bagaimana syarat sah sembahyang, bagaimana perkara-perkara membatalkan sembahyang, bagaimana syarat sah puasa, siapa yang wajib puasa, bagaimana perkara-perkara boleh membatalkan puasa, bagaimana siapa yang wajib zakat. Zakat itu cukup saja zakat fitrah, selama-lama yang aku tahu zakat fitrah saja yang aku tahu. Ada zakat harta, dan harta itu bermacam-macam. Ini ilmu fiqh. Yang ketiga apa? Tasawuf, akhlak. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ini jemaah, kata baginda Nabi, aku tidak diutus di muka bumi ini di antaranya untuk mengislahkan, untuk memperbaiki akan akhlak manusia. Akhlak ini sangat berkait rapat sama hidup kita jemaah. Percaya dan yakinlah, ketika kita hidup ini ada 2 hubungan yang kita akan jaga benar-benar sebaik mungkin kita akan jaga. Yang pertama sekali, hubungan dengan siapa? Hablum minallah. Maka ini wajib dijaga benar-benar, serapi yang mungkin, sekemas yang mungkin kita akan jaga. Hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dia mau jaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala kalau salat pun dia tidak pernah? Bagaimana dia mau jaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala kalau surau dan masjid pun tidak pernah dia ziarahi? Bagaimana dia mau jaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala kalau semua larangan daripada Allah Subhanahu wa taala semua dilanggar-langgarnya? Kenapa itu berlaku? 2 saja puncanya. Yang pertama tiada ilmunya, yang kedua memang dia keras kepala. Yalah, ada yang orang tahu dia langgar juga kan? Keras kepala lah itu, melawan kuat gitu. Yang kedua, apa hubungan kita lagi? Hablum minanas, hubungan kita sesama manusia. Yang kaya disayangi oleh orang yang miskin. Orang miskin menghormati orang yang kaya, baru ada hubungan yang bagus. Pemerintah mengasihi dengan rakyat, rakyat mendukung pemerintah, baru bagus, baru seiring, baru sejalan. Orang berilmu mengasihi orang yang tidak ada ilmu, tidak dicaci-caci, tidak direndah-rendahkan, tidak dijatuhkan airnya, marwahnya sampai hilang martabat hidupnya. Orang yang tidak punya ilmu menghormati, menyayangi orang yang punya ilmu, baru ngam, baru betul. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, adakah cukup saja
menjadi amalan itu hanya mengajar tentang hal agama? Tidak. Maka para ulama menyatakan apa saja hal yang mendatangkan manfaat, yang membawa kebaikan, yang mendatangkan kebaikan dalam hal agama, hal diri kita, hal dalam keduniaan, maka itulah yang dikatakan ilmu yang bermanfaat. Dia tidak pandai berniaga, dia ajar dia tentang berbisnis, ilmu bermanfaat. Tidak pandai dia menebak sawit, dia ajar dia tentang menebak sawit, bermanfaat atau tidak? Bermanfaat. Tidak pandai dia memukat, tidak pandai dia memancing, dia ajar dia tentang ilmu memukat, ilmu laut, ilmu ikan, ilmu bawa perahu, ilmu bawa bot. Pandai dia sampai dia boleh berdikari, sampai dia boleh mencari rezeki, sampai dia boleh menafkahi anak istri dia. Adakah itu bukan ilmu bermanfaat? Itu juga termasuk ilmu bermanfaat. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka jadilah kita orang yang punya manfaat di mata masyarakat. Kalau dia jadi orang yang alim, biar bermanfaat di masyarakat. Kalau dia jadi orang menjadi pemimpin, biar dia menjadi orang yang bermanfaat di masyarakat. Kalau dia menjadi orang yang kaya, maka biar dia bermanfaat di dalam masyarakat itu. Begitu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka apa tadi? Ilmu yang diajarkannya lalu disebarkannya. Jadilah kita orang yang suka menyebarkan ilmu. Termasuklah juga tadi, bukan sekadar mengajar lalu dibawa lagi. Contoh, masyarakat ini ada belia-belia sana. Belia-belia ramai ini belakang itu. Belia-belia remaja sana. Remaja ke belakang tuh? Oh iya, bagus. Atau kamu remaja purba? Remaja purba ada sini. Ini remaja purba nih. Ya belakang remaja, belia gitu. Para remaja itu belum lagi banyak ilmunya, belum ada pengalamannya. Kadang-kadang tersasar dia punya landasan. Maka siapakah yang memperbetulkan? Sudah tentu orang yang lebih dewasa, orang yang ada ilmu. Maka ajar mereka, sebarkan kepada mereka sesuatu yang punya manfaat. Dibawalah bertani, diajar dia tentang asas pertanian. Dibawalah dia tata cara berniaga, bagaimana tata cara berniaga. Dibawalah dia bersukan, bagaimana tata cara bersukan. Bagaimana untuk mewujudkan satu pasukan yang mantap. Supaya apa, nanti main biar betul-betul main. Ini main bola begaduh sih kerja dia. Ada macam gitu kan? Main bola begaduh sih kerja dia. Tidak begaduh main bola. Bila main bola begaduh, bila begaduh main bola. Allahu Akbar. Ini apa punya orang begini nih? Kenapa? Karena tidak ada ilmu. Lalu tidak ada yang membimbing mereka. Maka jadilah kita orang yang suka menjadi pembimbing. Maka adakah itu termasuk juga yang suka menyebarkan kebaikan? Ya, itu juga termasuk juga yang menyebarkan kebaikan. Ini pasukan bola sepak Kampung Berangkuk, kita akan main di mana? Sana di Kampung Mentulun, 9 sebelah. Tapi kita ini semua orang Islam, semua kamu ini akhil balik, maka kita akan tutup aurat. Ilmu kan? Nanti sampai habis waktu, masuk waktu zuhur, nanti kita berhenti, kita sembahyang. Ilmu. Oke, nanti kalau main bola jangan kamu siksi betul dekat paha, kita pakai kasih silver lapis. Yang penting itu lutut kita tertutup. Ilmu dalam sukan pun ada syariatnya, baru betul. Maka yang kedua apa jemaah? Kata baginda Nabi Muhammad SAW, di antara amalan jariah yang mesti kita kumpul ketika kita di dunia ini apa dia? Kita perlu mempersiapkan yang ini. Ini sangat penting jemaah. Dan semua ketua keluarga sangat mengidamkan tentang hal ini, tapi tidak pernah berusaha untuk mewujudkan dia dalam rumah tangga dia. Apa dia? Kata baginda Nabi Muhammad SAW, wa waladan salihan tarakahu. Penting nih. Bukan hanya sekadar anak itu pergi school, masuk universiti, belum cuma dia sukses dari sudut pendidikan, tapi belum tentu sukses dalam hal apa? Dalam tentang ketuhanan.
Maka kata baginda Nabi Muhammad SAW, di antara amal jariah yang mesti kita membuat persiapan ketika kita di dunia, wa waladan shalihan tarakahu, anak salih yang ditinggalkannya. Jemaah, maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apabila kita membicarakan tentang anak salih yang ditinggalkannya, maka siapakah pembentuk anak salih ini sebenarnya? Siapa? Ustaz kan? Enggak. Siapa dari itu? Nini dia, datuk dia. Indah. Siapanya? Induknya. Bapak dan mama kepada si anaklah pembentuk utama kepada terlahirnya anak-anak soleh itu. Adakah cukup Ustaz aku antar anak aku pergi sekolah dia sudah jadi anak soleh? Belum. Itu insya Allah daripada yang baca boleh, pada yang mengira boleh, pada yang menulis boleh, insya Allah. Kalau formula matematik itu 1+1 boleh, dia kasih settle. Tetapi untuk membentukkan anak itu menjadi anak soleh, tidak cukup sekadar keinginan jemaah, belum cukup. Untuk membentuk itu menjadi anak soleh, kedua orang tua itu hendaklah soleh. Wah ini sibuk, wah maghrib sembahyang, ya paknya, langkat lagi suara riba, bisa sibukan lagi yo. Pemacem. Wah maghrib pergi masjid, ya paknya bisa main masjid, apa macam. Wah pergi kau sedang belajar Quran, ya paknya bisa pandai baca Quran, Qur'anu. Ya paknya menyusun puasa, bulan puasa nanti Ramadan di puasa sebulan. Ya paknya bisa puasa Qur'anu tuanyo. Maka pembentukan anak saleh itu tidak cuma retorik kata-kata saja. Pembentukan anak soleh itu tidak cukup dengan keinginan azam. Saya ini kalau tahun ini saya berazam, saya ingin menjadi orang yang soleh. Belum cukup dengan niat azam. Belum cukup dengan niat azam, belum. Kalau tidak dipraktikkan, kalau tidak berusaha ingin menjadi orang yang soleh, tidak mungkin terjadi dirimu jadi orang yang soleh. Jadi untuk membentuk anak itu jadi anak soleh, maka kedua orang tuanya perlu menjadi soleh dahulu. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka benarlah apa yang dikatakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sepotong hadis, apabila mati saja anak Adam manusia, maka putuslah seluruh amal baktinya. Yalah, mana ada orang mati bersembahyang lagi? Kalau orang mati, hari ini kita tahu dia mati, datang Nabi masjid gini, bubaran kita kali ya. Arwah masjid loh, itu apa? Betalil loh gue, kemana? Itu ramu rokon, lainnya. Kata baginda Nabi, apabila mati saja anak Adam itu putus seluruh amal baktinya, melainkan 3 hal ini jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka apa dia? Yang pertama kata baginda Nabi, sedekah jariyah. Sedekah jariyah. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Yang ketiga, doa anak-anak yang soleh. Bagaimana mau didoakan anak kalaulah ibu bapak itu sendiri tidak pernah mendoakan kedua orang tuanya? Allah itu maha adil, dan Allah Subhanahu wa taala itu akan memberi kepada hambanya berdasarkan bagaimana keinginannya. Bukan yang keluar daripada mulutnya, tapi yang memang ada terpahat dalam hatinya. Kalau dia sendiri tidak pernah mendoakan orang tuanya, kira-kira anaknya mendoakan dia? No. Maka sebab itu kata baginda Nabi Muhammad SAW, di antara amal jariah itu
nanti yang akan sampai sama kita doa daripada anak-anak yang soleh. Maka kata begini Nabi dalam hadis tadi yang kita bicarakan, wa waladan salihan tarakahu, anak saleh yang ditinggalkan. Maka kita sebagai ibu bapak hendaklah kita membuat satu persiapan yang cukup rapi. Kita masih belum terlewat Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, belum. Ada pernah orang tua ayah bicara, susah tuh anak tuh, harus kepala betul, sudah macam-macam diajar, malas ngaku biarlah dia terpulang sama dia. Salah. Dalam hal mendidik anak itu tidak ada istilah putus asa. Dalam hal mendidik anak itu tidak ada rasa jemu. Dalam hal mendidik anak itu tidak ada temponya. Selagi mana engkau bernama ayah menjadi tanggung jawabmu, selagi mana engkau bernama ibu menjadi tanggung jawabmu memperbetulkan akan anakmu. Karena proses memperbetulkan itu sentiasa berlanjutan. Tapi dia sudah ada keluarga, dia sudah ada cucu, sudah perlukah saya sudah hilang tanggung jawab. Nah, selagi mana nyawa di kandung badan, selagi mana dia masih berbinkan kepadamu, dia itu anakmu, maka tanggung jawab ke atasmu memberi dia teguran, memberi dia nasihat. Agar apa? Agar dia benar-benar nanti termasuk yang dikatakan oleh Nabi, anak saleh yang telah ditinggalkan setelah kita tutup mata. Jangan mengharap saja bertahlil saja. Cuma masyarakat kita gitu. Bagus semangat itu cuma bila sudah meninggal, ada baca Yasin, ada baca tahlil, 3 hari lah, 7 hari lah, ada 40 hari lah, ada 100 hari lah, ada 1000 hari lah, macam-macam hari lah. Pokoknya ada hari-harinya lah. Bagus juga malah itu. Tidak pernah juga kita bilang tidak bagus. Bagus. Ada dia punya serangan itu bagus. Tapi adakah hanya semata-mata mengharapkan tahlilan itu saja? Adakah semata-mata baca yasinan itu saja? Kalaulah anak itu sendiri tidak pernah sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sedangkan doa yang paling ampuh itu yang sampai itu adalah doa daripada anak itu. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita berazam. Tidak pun kita menjadi orang yang alim, tapi sekurang-kurang jadilah kita menjadi anak-anak yang soleh. Tapi saya sudah tua Ustaz, umur saya 60. Enggak. Kau pernah dilahirkan? Atau kau lahir daripada pohon rumia? Ada yang lahir daripada batu? Nah, ada kan? Ada binmu? Ada. Mamamu ada? Ada. Artinya kau pernah jadi anak atau tidak? Nah, kira berapa usiamu selagi mana engkau itu pernah dilahirkan, artinya kau itu anak, ada ayahmu dan ada ibumu. Maka belum kita terlewat jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala untuk kita berazam dan beriltizam yang dengan penuh jazam untuk menanamkan dalam diri kita supaya kita jadi anak yang soleh. Apabila kita jadi anak yang soleh, maka apa yang perlu kita perbetulkan, apa yang perlu kita perbaiki, hendaklah kita memperbaiki tentang hal diri kita. Jangan tingurang. Kan masyarakat kita ini lain bapisin dia. Masyarakat kita lain bapisin dia. Dia suka tingurang kan? Tingurang. Ustaz, ikuo, mukuo, mialak, miotong. Semua orang tidak pernah dia menilai akan diri dia. Tidak pernah dia bersama diri dia. Sikit-sikit orang, ada salah sikit orang. Salah sikit orang. Apa masalah? Komplain orang saja. Ini bahaya, ini penyakit ini penyakit. Nah, bahaya ini penyakit. Yang penyakit boleh memudaratkan diri kita.
Maka bermula daripada ini jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita kena berazam, kita kena perbaiki akan diri kita. Supaya apa? Supaya kita benar-benar yang disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW yang telah ditinggalkan oleh orang tua kita benar-benar menjadi anak-anak yang soleh. Walaupun umur kita 60, walaupun umur kita sudah 70, tapi kita pernah dilahirkan, kita pernah punya ayah, kita pernah punya ibu. Jadilah kita anak yang soleh. Kalau mau jadi anak yang soleh, bagaimana? Hendaklah kita perbaiki diri kita. Dari sudut apa? Yang pertama sekali dari sudut ilmu. Yang kedua, pemahaman dalam agama ini. Yang ketiga, hendaklah kita istiqomah memperbaiki amal ibadah kita. Terutama sekali sholat fardu yang telah dituntut, yang telah diamanahkan setiap daripada individu ini. Ini mah. Jangan kira sholat sembahyang tarawih saja. Saya setiap tahun yang selalu orang bergaduh pasal tarawih saja. Belum pernah aku dengar orang bergaduh pasal kenapa lah sembahyang fardu ini sepono uting sebegilo. Pernah aku dengar? Tidak pernah. Tanyalah para imam. Tidak pernah. Tanyanya jam puasa. Pernah? Pernah begitu? Tidak ada. Tapi tentang hal terawih, tahun titik 20-an itu jatah puasa dan imam harus jemaah boy kolon baru diuji sembahyang terawih sudah protes. Padahal awal tahun itu bazam mau jadi anak soleh. Dalam hal ibadah sudah protes. Jemaah berazam, saya di tahun saya pastikan akan khatam Quran Ramadan. Pasal Ramadan saya baca Quran. Selepas Ramadan lipas yang khatam Quran. Percaya periksa Quran di setiap masjid di rumah tuan-tuan. Gimana mau khatam? Gimana baca Quran? Gimana mau tadarus? Mukadam pun dah limpas. Katanya umur aku sudah tua. Jadi macam mana mau belajar? Tiada hak umur belajar ini. Menurut daripada kajian kita pada tahun 2007, ini 2007 punya kajian nih. MSK punya kajian. Beberapa masyarakat saudara kita pada tahun 2007, Unit Dakwah Jatim Sabah terbuat satu kajian. Suruh sahabat ini. Apa dia? Anak ibu bapa cuma memberi serangan ataupun menyokong anak itu belajar Al-Quran sampai umur dia 12 tahun saja. Lepas 12 tahun tiada. Tidak percaya? Tanyalah. Kamu tanya sendiri, diri sendirilah. Umur 13 tahun ada lagi belajar baca Quran. Umur 14 ada lagi belajar Quran. Nasib untung bagus dia masuk sekolah menengah agama. Memang itu rutin dia. Nasib bagus syukur alhamdulillah anak aku tuh masuk ke sekolah di topuan di tapuan ini awatan. Syukur alhamdulillah. Dapat semagari baca Quran, dapat subuh baca Quran. Nanti di sisi kelas Quran itu wajib itu. Dulu zaman kami wajib dia mesti 1 jam Quran, awal Quran. Bolehlah, pandailah dia kan. Fasihlah dia, mahirlah dia ilmu tajwid. Bukan hanya sekadar baca saja. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana untuk kita menyediakan satu generasi anak soleh ini, maka kita akan pikir tentang bagaimana agama dia, agamanya. Kita kena ubah sudah corak pikir kita. Ini para remaja sekalian, adik-adikku yang ku sayang, kita kena ubah sudah corak pikir kita. Belajar agama itu bukan sampai umur 12 tahun saja, no. Tiada. Belajar agama itu sampai engkau hampir mau mati sudah. Sampai kau sendiri tidak larat sudah. Maka proses belajar itu panjang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa? Untuk kita melahirkan satu generasi. Generasi ini yang disebutkan kita tinggalkan anak-anak soleh. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, masuk. Aisyah. Sudah. Kita
kita bagi laluan azan jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله ولا
Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita menyambung kembali apa lagi amal jariah yang menjadi saham untuk kita nanti apabila kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mushafan warathahu, mushaf yang diwariskan. Apa itu mushaf? Maka kita memahami mushaf itu Al-Quran. Maka kata para alim ulama, termasuklah mushaf itu ialah kitab-kitab agama yang mana kita wariskan, kita infakkan, kita sedekahkan kepada mereka yang memerlukan. Contoh, banyak sekarang ini menginfakkan ataupun mewakafkan Al-Quran di masjid. Banyak sampai mending pun setiap masjid itu Quran, gitu. Ubah lagi, selain daripada Quran apa lagi? Buat buku-buku agama. Di masjid itu ada kuliah apa? Apa kuliahnya? Fiqh, apa kitabnya? Misbahut Tuja. Lalu dia pun membeli kitab Misbahut Tuja. Bawa berapa? Kubali 10 naskah. Lalu diletakkan di sana. Sebagai apa? Sebagai rujukan para jemaah. Datang kuliah, semua jadi Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Mantap. Sambil dengar, ini mantap, stop, mantap. Al-Imam Syafi'i buat begini lagi. Wah, ini semua gini, mantap, terbaik. Maka itu juga termasuk amal jariah yang mana nanti pahalanya kita akan dapat. Bayangkan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, 20 tahun kitab itu berada di sana, 20 tahun ada pengajian dan 20 tahun digunakan pakai. Tidakkah berlanjutan benda itu jemaah? Ini saham akhirat jemaah. Maka sebab itu sebenarnya untuk benda-benda perkara ini dia bermula daripada diri kita. Kita yang perlu ada kesadaran diri, kita yang perlu memahami, kita yang perlu menghapuskan akan sifat-sifat kedekut, bakhil, sia-sia saja, sayanglah, Allahu Akbar. Semua itu mendatangkan manfaat. Kita tidak nampak manfaatnya pada hari ini. Kenapa? Karena memang tidak nampak. Tapi insya Allah kita akan dapat manfaatnya bila nanti apabila kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana nanti kita tidak tahu. Ketika kita di dunia kita tidak tahu. Ketika berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala pun membentangkan apa segala amal bakti kita. Terkejutnya kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabb, ketika di dunia aku tidak pernah pun duduk belajar. Ya, kau memang tidak duduk belajar, tetapi atas dasar inisiatifmu menyediakan kitab orang duduk belajar sepanjang tahun. Kitab itu digunakan pakai sama saja, tinggal copy paste saja itu pahala. Allahu Akbar. Aku tidak alim ya Rabb. Ya kau memang tidak alim, tetapi bahwasanya kitab itu digunakan oleh orang alim. Maka para alim ulama kita, maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di antara para alim ulama kita itu bukan saja dia mengajar, dia menyebarkan. Apa maksud dia menyebarkan? Dia tulis kitab. Kata Gus Bahaluddin, apabila di antara kita ini ada sesuatu yang kita mahir, tulislah, tulis dan fungsikan. Kan sekarang ini banyak orang fungsikan di FB, di Instagram, di YouTube. Dia tahu tentang bagaimana cara kait sawit. Ini teknik yang paling bagus dia bilang. Tidak pernah ada teknik ini teknik ini di bawah cipta. Buat satu YouTube, buat itu, disebarkan. Orang pada pakai, mantap lah. Yang ditunjukkan oleh Jeng Bindo. Di mana? Dari kampung Prampung, luar biasa. Tidak pernah dibuat ini. Kalah ini, yang dari jauh, yang biasa terpaksa ini, lagi capek. Dapat pahala. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan Allah Subhanahu wa taala jadilah kita. Kalaulah kita tengok surau kita ini nada sudah lama sudah Al-Quran atau awal dari Quran. Kali ini kita cari yang paling mantap sudah. Yang ada tafsirnya lagi. Maka berlumba-lumba kita menyediakan. Berlumba-lumba kita.
Jangan tunggu orang datang. Ini ada orang pulang. Ustaz, Assalamualaikum. Salam. Korea taunya. Ada lagi Al-Quran deh. Kau pikir aku penjual Quran? Kau tanya saya. Quran itu ada, sama saya ada. Dikali mana pula? Airi loh, kutiri. Yang orang kasih dipak ya, ada orang kasih dipak ya, kita kasih saran surau-surau. Allah Akbar. Ada, kalau ada saya bagi, kalau tiada apa boleh buat kita cari penyumbang. Insya Allah ada penyumbang. Kalau kita cari pasti ada. Yang keempat apa dia kata bila Nabi Muhammad SAW? Jemaah, au masjidan banahu. Kata bila Nabi, masjid yang dibina di antara amal bakti, amal jariah yang akan nanti kekal menjadi sama kita, membina masjid. Termasuklah membina masjid ini, apa saja fasilitas yang ada di masjid ini kita wujudkan. Ini contoh saja. Di masjid surau kita itu macam ikon itu kurang power lah. Oh tambah satu lagi. 25 horsepower itu gagal kita. Berapa set kita cari 3 kita buka tabung infak kali gitu. Kita buka tabung infak. Di kampung kita ini belum ada lagi lah, belum ada bin jenazah mengarah dari pendapakan. Kreatif sikit. Ahli jemaah masjid, jangan kuasa masjid kreatif. Jangan mengharap YB saja. Saya pernah 2016 ada satu beliau 66 dia jadi pengurus masjid. Lalu dia jumpa saya. Dia orang Bencin. Dia jumpa saya. Ustaz, ini dulu jaga puasa dulu pernah mohon untuk bikin menara. Jadi, sama saya kan biasalah sama dia hormat. Jadi kalau ceritanya janji dia itu sudah sampai ini tahun ketiga sudah. Aku bilang, kenapa kita tidak buat tabung infak? Buat tabung infak untuk mewujudkan tabung itu untuk apa? Untuk membina menara. Dan untuk apa? Menara tuh speaker. Kenapa speaker kami saat awal di sini saja? Ini akan sampai. Kalau di atas mungkin sampai kan seluruh boleh dengar. Berapa kos kita perlu itu? Dalam 3.600 buka gitu. Diperjelaskan tentang infak itu. Tidak sampai 3 bulan, baru 1 bulan lagi terhimpun 4.000 lagi. Anak muda, ada yang kreatif, pandai membuat, dia sendiri bikin. Aku bilang, Ustaz, tidak payah saya tidak ambil, cuma saya mau untuk beli barang saya. Upah dengan buat. 3 orang anak muda. Adakah itu menjadi amal jariah? Amal jariah dia yang buat. Sebagaimana terpacak itu amal menara, selama itulah amal. Pikir dia pandai mengaji. Pikir dia jadi ustaz? Enggak, dia muadzin. Karena orang berpikir amal jariah ini mau jadi ustaz. Betul tidak? Mesti pada mengaji, mesti pada ilmu fikih, ilmu tauhid. Dia cuma tukang welding. Dia buat itu menara, sudah siap itu, dia buat lagi set pengurusan jenazah yang kosnya 1.600, hasil infak juga. Mantap kau, ini pengurusinya paling mantap. Ini lampu tanda serosak menunggu WB. 2 kali ku masuk. Masih banyak lagi kali itu lebih itu. Sudah kami mohon. Nah, kok boleh. Wah susah. Sudah dah. Betul jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka kita perlu cari saham. Bukan sekadar saham di dunia, karena saham di dunia ini ada untung ruginya. Tidak percaya ahli peniaga, ada ahli peniaga sini, banyak ahli peniaga kita. Tahu sudah untung ruginya macam mana. Tapi saham akhirat tidak pandai rugi jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Biar kita jadi anak muda, jadilah anak muda yang kreatif. Nih, anak muda kalau ada yang menjadi ketua, cobalah dia pimpin rekan-rekan dia. Mari kita jadi geng subuh. Dulu masaku, aku pernah hidup di GL. Ketika kita berada di kampung, ku pikir anak kampung inilah yang akan mencari agama. Dulu, corak pikir saya dulu pada tahun 1999. Ini ceritanya. Ketika berada di kampung,
Saya pikir anak kampung lah sebenarnya yang menjaga agama. Ketika aku sampai di Kuala Lumpur, tidak. Anak bandar lah yang konsisten dalam hal agama sampai saat ini. Tapi Ustaz di KL Ustaz macam-macam lubang haram. Anak kampung datang ke KL, macam-macam ulah dia. Tapi anak bandar dekat dengan masjid. Kenapa? Sudah terbimbing. Walaupun bermacam-macam onak duri, tetapi sudah terasuh daripada awal. Yang bikin onar anak kampung datang ke KL. Anak KL tetap di masjid. Maka jadilah kita ada anak muda, wahai para remaja, jadilah kita orang yang dekat dengan masjid. Tidak rugi. Anda main bola, boleh atau tidak main bola? Boleh? Boleh. Sampai 10 menit, 15 menit masuk waktu maghrib berhenti. Saya dulu pernah jahil. Azan itu kadang jadi wisil. Ini bagus lagi dong. Selagi mana bola itu boleh dinampak, selagi itulah bermain bola. Nah betulan baru tahu. Selagi nak itu bola no. Jadi adalah yang bagus sama Allah. Dikumpaklah dulu bola lain hitam putih kan. Dikumpaklah yang warna putih itu supaya awal ini nampak itu bola. Jadi awal pulang gitu. Allahu Akbar. Bagus juga itu. Ilmu kamu di azan sudah azan dah. Ikut azannya. Dari kamu pulang. Allahu Akbar. Bukan ada agama ada bahasa itu, tapi jahil dia. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima apa dia? Au baitan li ibni sabili banahu. Rumah yang dibina untuk penginapan orang yang sedang dalam perjalanan. Saya ceritakan secara khusus. Baru-baru ini ada anugerah masjid. Macam-macam anugerah. Ada satu masjid di Buput. Masjid apa itu? Haji Ibrahim itu. Terguling itu. Dapat anugerah apa itu? Mesra Musafir kan namanya. Apa ciri-cirinya yang ada? Ini saya tahu kan. Di antara ciri-cirinya ada dia ada bilik rehat, bilik untuk orang bermusafir, free of charge. Ada dapur boleh masak-masak, ada tempat bilik untuk mandikan jenazah, full package ada, tidak perlu risau sudah. Jadi orang datang bermusafir sudah terputus bekalan, boleh tinggal sana pacik. Sana aru wagas, aru wae, aru kopi, aru gula, pengaruh nih. Ada kita dapat pahala. Kenapa kita tidak memikirkan benda-benda gitu? Itu juga jawabannya. Biri, sudah kupohon, wae biri, lambat kolot. Wae lagi kadang, wae itu dijaga baby itu hampir 1000 kepala. Allah. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, selagi kita hidup kita perlu membuka kita punya bidah untuk apa? Untuk mendapatkan bekalan akhirat ini. Susah Ustaz, susah kalau buat. Saya pernah dulu, minta maaf, ini dulu pernah. Saudara, bagus kita buat itu infak, ada taruh ketua hari kan merasa kipas kurang, saya bilang ikut tidak boleh lawan. Sudah kami mohon sama WB, tapi itu apa boleh dapat? WB saja. Sedikit WB banyak dia urus. Tangan hal ini dia urus. Kita yang pikir kita boleh urus. Selagi akal kita masih ada, kita boleh urus atau tidak boleh urus? Boleh urus, cuma kita tidak mau. Kenapa? Tidak mau berinfak, tidak mau keluar duit, karena merasakan itu bukan milikku. Ya bukan milikmu, tapi nanti kau akan dapat kejaran bila nanti di akhirat. Sebagai apa? Saham akhiratmu nanti. Ramai orang tidak paham itu. Maka ketika tukar jatah puasa, maka alhamdulillah dipilihlah kita jadi ada jatah puasa. Tiada lain kubuat. Kita buka tabung infak. Ada ulangan. Kalau Ustaz itu KFC kau jangan bilang sedap kalau kau belum pernah beli dan makan.
Itu sambal lada kau bilang jangan panas kalau kau tidak pernah makan sambal lada. Semua itu mesti dirasa atau tidak? Mesti dirasa. Artinya kena coba dulu. Percaya jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, seminggu demi seminggu ada penghutan. Lalu kami buat satu beli apa? Beli 7 kipas jenis besar macam gitu, besar harganya 250. Beli 7 set. Kami tagih bilanglah 3 bulan. 2 minggu saja jemaah. Itu pasti ada orang yang ingin berinfak. Kenapa? Dia tahu infaknya ke mana. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kenapa banyak jatuh masjid-masjid itu kurang dan jatuh kena tidak nampak di mana dia disalurkan. Kemana dia disalurkan. Maka jelas, oh itu ini hasil infak, diumumkan infak ini cukup ini. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, adakah semua Ustaz kalau kami bikin rumah rehat di sana Ustaz, waktu orang musafir ada pahala? Dapat pahala. Itu sama akhirat kau. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada saya diparkan beberapa buah masjid itu suka menerima jemaah tabligh, suka. Tetapi durang tidak dapat membenarkan tidur dalam masjid. Tapi durang pula tidak ada bilik musafir. Jadi mau kasih tidur di mana? Kadang-kadang ada berjemaah tabligh itu bagus juga. Boleh nggak kami tidur di luar? Kalau kamu oke, kami oke. Kalau kamu tidak oke, ya kami tidak paksa. Tapi kami mau kamu ada di sini. Kenapa? Karena ada orang paham. Kata Nabi Muhammad SAW, apabila datang orang ke tempatmu, bermusafir ke tempatmu, 3 hari Allah Subhanahu wa taala membawa rahmat dan mengampunkan penduduk itu, termasuk orang yang berada di dalam kubur. Ini dihalau, diumbar, dimaki. Allah Akbar. Aku ketika umurku 13 tahun pernah aku ikut ini jemaah tabligh jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Umurku 13 tahun dapat sebut masih lagi di daerah sana, masih lagi kos-kosan Ulu Tahun ini, dikejar saya sama parang sama itu abang yang bawa saya itu. Pakai memandi nasi bek nakumak ini Ulu Tahun. Dia kadal sebenarnya roh bapak. Anak ibu boy. Umat ini kau mau begini kan? Tanya masalah apa? Mengajak pergi masjid. Ya Allah, astagfirullah. Aku belum pernah kena halau sama orang muslim. Aku pernah duduk musik-musik sama orang muslim. Karena di kuping ini, bisa kira itu kami. Tapi orang Islam pernah halau saya. Orang Islam pernah maki saya. Orang Islam pernah umpan saya. Jahat begitu. Cobaan jemaah Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam jemaah, au nahran ajrahu. Maka apakah amal jariah yang menjadi sahabat kepada kita nanti di akhirat kelak? Sungai yang dialirkan untuk kepentingan orang ramai. Dalam posisi kita jemaah, kita ini jemaah sering saja terputus bekalan air baik dan kadang-kadang lah. Saya tahu sekarang masih kali ya? Masih seminggu kadang sampai 3 hari. Kadang-kadang jemaah ada kita punya saudara kita kadang-kadang tangki pun tiada, kasihan Pak. Kadang miskin gitu, kemiskinan itu kadang melanda. Kita jadi orang prihatin. Ingat ya dulu banjir 2021, kami di Bupot itu macam apa ya? 2021 lepas hari raya tuh masih bulan Syawal tuh banjir kan tuh? 2 minggu itu banjir jemaah, bukan 2-3 hari, 2 minggu tuh. Terputus betul kami jemaah. Air pipe kami memang tidak satu. Hampir 2 minggu kami tidak pipe. Terputus, habis semua orang urut. Kenapa? Ada mereka yang paham. Saudara-saudara saya itu tidak ada duit. Kau kaya, kau ada duit. Kenapa kau tidak beli air mineral? Bawalah kami sedekah sama dia. Bagi satu nih kantun. Yang mana asal dia boleh minum. Kalau setakat mau beruduk, white minum. Air banjir ada pula. Ada masalah Ustaz mobil air banjir? Ada masalah. Yang ada masalah kalau kau pergi sana di tempat pembuangan najis masalah. Air banjir ada masalah. Adakah itu sama seperti mana yang dikatakan Nabi? Sama jemaah. Sama menyediakan air. Baru-baru ini ada viral,
Saya Idrus bilang gitu, ini hukum nama. Haram hukumnya membasuh tangan air sirap yang disediakan oleh apa? Oleh tuan rumah. Jadi hukum itu memang gitu. Ahmad Faisal bilang haram hukumnya. Haram hukumnya. Haram hukumnya haram hukumnya mengambil air untuk bikinan dulu, yang mana air itu disediakan untuk minum. Untuk minum. Oke. Ambil wudhu pun haram hukumnya. Maka apa dia berbuat? Apa dia berbuat? Bertayamum. Karena tidak paham dia mengumpulkan apa Ustaz ini. Pakai sirap pun dikasih haram-haram. Semua dikasih haram. Belajar dulu baru tahu. Ini menantang ya. Ada kalau ulama kita cakap ini dah mufti ini semuanya bodoh. Mufti masih bodoh. Jadi yang pintar siapa? Kau kan? Kau kasih kau rukun. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang terakhir pada jemaah yang kita kongsikan pada malam ini penting jemaah. Kita ini sebenarnya suka bersedekah. Dan bersedekah itu bukan tunggu kaya. Kalau bersedekah diteliti kita tunggu kaya, tunggu kau ada kerja, salah. Sedekah itu bukan hanya sekadar duit jemaah. Sedekah ini boleh saja kau punya tenaga, boleh saja kau punya idea. Tenaga anak muda ada tenaga. Kenapa saja kita tidak guna tenaga anak muda kita untuk sama-sama berkolaborasi, bergotong royong membersihkan masjid ini, surau ini? Anak muda ada. Ingat anak muda. Kata baginda Nabi Muhammad SAW itu, pemuda itu gila, dia bilang. Bukan pemuda itu gila orang, tetapi pemuda itu gila dari sudut apa? Dia punya kehendak. Maka sebab itu baginda Nabi Muhammad SAW, kejayaan dakwah baginda Nabi Muhammad SAW bersama orang-orang yang sudah berusia ataupun orang muda di belakang dia. Orang muda. Baginda Nabi Muhammad SAW itu diutus menjadi nabi ketika umurnya berapa tahun? 40. Di belakangnya siapa? Semuanya umur 30-an, 20-an, belasan tahun. Sedangkan Sayyidina Ali ketika umurnya baru 8-9 tahun. Anak muda. Maka sebab itu jangan sepilihkan anak muda. Tidak boleh kita meremehkan para remaja kita, tidak boleh. Para remaja kita ini kita tidak boleh jauhkan daripada masjid. Anak muda kita ini kita tidak boleh jauhkan daripada institusi masjid, tidak boleh. Palis, tidak boleh. Alhamdulillah, sekarang ini sangat viral dan sangat berpengaruh. Dan begitulah fungsinya apabila kita ini orang punya nama, adapun kita wajar menjadikan satu contoh yang terbaik, menggerakkan contoh yang baik. Kenalkan Alif Satar, nyanyi itu apa dia punya program? Apa program dia? Ada yang tahu kan program dia? Alif Satar, tahu program dia? Program dia jom subuh macam Jumat. Itu saya bilang, budak KL ini dia tidak sama coraknya dengan orang luar. Orang bilang orang KL ini usah. No, orang KL itu alim, faqih. Cuma kamu tengok saja pakaian dia begitu, tapi alim, faqih, hafiz. Dulu ramai kawan aku budak KL, hafiz. Kita datang dari kampung surah An-Naba, kenapa? Liila fi Quraisy pun sakut-sakut. Liila. Apalagi kalau kuliah Al-Qur'an dapat tembus-tembus. Ulang balik itu saja. Maka ada anak muda yang bilang Allah Subhanahu wa taala, jangan tunggu kau dewasa, jangan tunggu kau punya jabatan, jangan tunggu kau punya kerja. Wujudkan satu gerakan yang mendatangkan kebaikan samamu, yang mana kebaikan itu bermanfaat menjadi saham pada dirimu. Apa dia? Kenapa saja kau tidak wujudkan satu jom masjid, geng kuliah. Dulu kami buat geng kuliah. Dalam 5 orang gitu. Tapi anak muda ini bagus tuh. Saya jemaah ke bapak. Anak muda ini bagus, sedang dibentuk. Tapi masalahnya ditentang pula. Aduh, yang menentang orang masjid. Apa nih? Isya baru datang, maghrib di Padang. Lemas berdurang.
Kasihan orang itu mau sembahyang, mau juga berhimpun. Kenapa tidak bagi motivasi? Kalaulah begini Nabi Muhammad SAW mengajari, membawa corak dakwah macam gitu, percayalah kamu. Abu Bakar belum kali ini masuk Islam. Tapi enggak. Nabi dakwah dengan bagus, betul. Semakin orang jawab bagus juga. Itu enggak bapak saudaranya Abu Lahab itu. Dia panggil apa? Cilaka kau Muhammad bilang. Nabi enggak balas. Mana Nabi balas? Baca dalam sejarah. Siapa yang membalas? Allah balas dalam surah Al-Masad. Tabbat syada abi lahab wa tab. Celaka Allah, ketua tangan Maula. Ya Allah balas. Padahal Nabi tidak balas. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang ketujuh apa dia? Au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi. Jangan sampai kita terlewat jemaah dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa pesan Nabi yang ketujuh ini yang menjadi amal jariah kita? Kata baginda Nabi, sedekah hartanya yang disumbangkan semasa dia sehat dan masih semasa kita masih hidup ini jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semasa kita masih sehat ini Allah Subhanahu beri para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka janganlah kita berkira-kira dengan rezeki yang kita ada. Percaya dan yakinlah rezeki yang kita ada itu bukan 100% hak mutlak kita, tetapi ada rezeki orang lain daripada harta. Contoh ujung bulan gaji, ujung bulan gaji. Lepas itu ada rumah kita sama, malas kita mau motong. Nah, ini tabiat orang bekerja kalau gitu, malas ada masa. Dipanggilnya saudara deh, saudara aja loh. Hari ini, nah ada gaji. Mau potong di rumah itu sama betul sudah tinggi macam mana sudah macam rumah ada rumputnya. Itu bukan sama gaji, itu putar lima tuh. Dia pun pergi memotong. Lepas sudah selesai dia kisah, bang ini kok hadir lah. Saya berarti aku sama kau. Rezeki itu asalnya daripada Allah kepada Tuhan Haji. Lalu dititipkan lagi kepada saudaranya. Kenapa? Karena bukan 100% rezeki itu bukan milik kita. Maka sebab itu kita kena yakin jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Nabi Muhammad SAW berkenaan tentang hal sedekah. Sedekah yang kita sebarkan, yang kita berikan itu, satu itu akan dibalas dengan 70. 70 itu akan berpecah lagi menjadi 700. Yang mana semua itu kita tidak nampak jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa saja yang kita lihat kalau ada yang memerlukan untuk kita infakkan, untuk kita sedekahkan, untuk kita wakafkan, biarlah kita jadi orang yang mula-mula sekali melakukannya. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa semua itu sudah mati baru mau dibuat? Enggak. Kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 7 perkara tadi, 7 amalan itu kata baginda Nabi, talhaquhu min ba'dihi mautiyah. Semua ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, 7 perkara tadi, 7 amalan tadi akan terus mengalir kepadanya selepas dia mati. Artinya kesannya itu tidak nampak ketika kita masih hidup, tetapi nanti kita akan nampak bila natijahnya nanti apabila kita menghadap dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi percaya dan yakinlah jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita tidak nampak ganjaran pahala ketika kita di dunia, tetapi percaya dan yakinlah Allah Subhanahu wa taala pasti mempermudahkan segala urusan kita di dunia. Kenapa? Karena baginda Nabi Muhammad SAW telah menyatakan, barang siapa yang mempermudah akan urusan saudaranya, maka Allah Subhanahu wa taala akan mempermudah akan urusannya dunia dan akhirat. Allahu akbar. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala,
Jika seorang ini memerlukan sesuatu yang berkehendakan sedekah dan infak, jangan ragu, jangan khawatir, jangan berkira. Semuanya itu pasti ada ganjaran. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak ada saham yang sangat baik untuk kita kumpul melainkan satu saham yang telah dinyatakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita menutup tazkirah kita pada malam ini, mari kita buat satu sedikit rumusan. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, janganlah kita menunggu kaya baru kita menjadi seorang penderma. Maka jadilah kita punya jiwa penderma. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak akan kita jatuh miskin lantaran kita berderma, berinfak, berwakaf. Sudah tentu Allah SWT akan memperkayakanmu. Perkaya maksud apa? Memperkayakan jiwamu. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan pertemuan kita malam ini benar-benar diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita sangat mengharapkan mudah-mudahan perhimpunan kita malam ini datangnya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosa-dosa kita, mengampunkan segala dosa-dosa kedua ibu bapa kita, sama ada yang sudah pergi meninggalkan kita ataupun yang masih lagi bersama-sama dengan kita. Dan kita juga bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan segala urusan saudara-saudara kita di Palestin, khususnya di Gaza, menghadapi Zionis Yahudi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kesembuhan, keafiatan kepada mereka yang sakit, yang cedera, dan beri kemenangan kepada mereka. Dan kita mengharapkan Allah Subhanahu wa taala sentiasa merahmati saudara kita di Palestin, khususnya di Gaza. Jadi jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, kurang baik itu, yang lemah itu, yang kurang arif, yang tidak pakai itu adalah kelemahan diri saya. Mohon maaf, tidak fasih dalam penyampaian, kurang arif, tidak faqih, jahil, dan maafkan saya jika terkasar bahasa. Sampai sini saja aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.